Hello, loite ho jouse, nabonchauvin nikho pha. Tuni hin thusim khat nana sim kit hitiuvin. Amasapen in hiche ka channel hin ve a viewers ho jouse le subscriber ho jouse nabonchauvin kajanau salam kahin peuve. Tuni hin Three Sister kiti ucha thum thusim ana sim kit hitiuvin. Hiche masang chun ka channel subscribe bol nailou hon lungset tah in subscribe nahin bolpeh kit diuvin amasan kahin tem kit in. Chujongle thusim nasimna diuva seikhel seival tampi jong hung um intin, hijongle ikihetthem to diuvin amasan nahetthem nau kahin ngeh masa kit e. Masang lai hin mipa khat hin chanu thum anei in, hiche mipa hi mi hausa tah khat, businessman khat ahi. Achate thum ho chu amel u ahoi thei soh kei in, ahinlah amaho thum lah a achanu aneopen nu chu amel ahoi dehset in, nunchan khanchan athem in, nu le pa, pi le pu, sopi u le nao houdan athem in, a u teni sangin aching jon ahi. A u teni vang hin amel hoi hon akisonpi hon in, anop agot in aleng hon in ahi. Phat atam jon insung natoh jouse jong anaonu anganse hon in, in a jong aum man hon pon ahi. Nikhat hi anaonu chun a u teni avana ji hon a chun, kei jong hung inge atin ahi. Ahinlah a u tenin ajah nom hon pon, nang chapang nahi nalai e, naneo laiya na u keini hin nang don toh insung natoh jouse kahin koppeh hon ahin, tuhi insung natoh ho nangin natoh ding ahi atipeh hon in adalha hon tan ahi. Nikhat chu hiche ucha thum ho chu apan akou khom in ajah uva aseitan, Boite ho, ngaiuvin, tuhin nangho jong jinei thei gam nahitauvin, hijeh chun kihetpi, kilungsetpi nanei uleh neiseipeh un, achuti louleh ken kadeisah mi ho toh nakichen joh diu ahi, atin ahi. Hichun achanu alenpen nu chun, Hepa, ken vang pasal mi hausa ahilouleh kakichenpi nompoi, atin ahi. Achanu anina nun jong a unu sei bangbang chun, ken jong mi hausa ahilouleh kakichenpi nompoi, tin asei kit in ahi. Chuin achanu aneopen nu chu adong kit in ahileh, achanu chun a u teni le apa masanga chun ajah achan asei ngam pon, oltah in ging jong gingdoh beh lou khun asei in ahileh, apa chun ajah chen lou jeh chun ahethem in, Henge boi, nang jong mi hausa, mi nomsa tah khat toh kakichensah teitei ding nahi, atin ahi. Ahinlah achanu chun, Hepa, ken kadei chu mi lungtheng hiding, mi kitah hiding, mi vaicha hijongleh akhoh poi kati joh ahi, atin ahi. Hichun athusei ho chu a u teni le apa chun anuisat un, a u tenin jong totnopnan aneilo hon tan ahi. Kum le lha hung chal jing in, kum phabep jou hin, hiche pa chate in a chun hiche nungah thum melhoi tah um ho thu kithang ho chu mihon ahet uva kon hin, golhang thum kholjin in ahung un ahi. Hiche pasal thum ho chu ahoi thei soh un, mi hausa tah hileu akilom cheh uvin ahi. Hitichun pasal ni teni toh chun a u teni chu akinopto dungjui uvin kicheng dingin aum tauvin ahi. Ajing in a insung uva chun tehsepu khat ahung vahlut in, hiche mi hausa pu koma chun, Nachanu aneopen nu hi kakichenpi nom e, kaji din neipe tan, tin ahung thum in ahi. Apa chu alunghang in hinlah akitimna ana in ahoupi in ahi. Tu le cha nei thei ta, kei sanga jong nakum tamjo ta ding, nangin kachanu kichenpi ding nati hi ipi neimuset nau ham, atin ahi. Nangma cham a insunga kon napot ding ham, ahilouleh kanodoh tho ding nahi ham, akin thei lam in pot tan, atin ahi. Apa thusei ho chu hiche ucha thum ho chun ajah jeh u chun ahung doh un, ahung veuvin ahileh, apa toh hiche tehsepu akihouna hon ho chu amu uvin. Apan anodoh jeng phat chun a unu chun, Hepa, ibola nachanu hung thum khat chu hitia chu nanodoh jeng ham? Tehse hijongleh dihtah a alungset le akichenpi mona ding ipi um ding ham, atin ahi. Atahbeh a vang chu a unu hin anaonu hi a-ut jeh a chutia chu asei maimai ahi. Ajeh chu a u teni hin anaonu melhoina hi ana ochat jing hon ahin, athangset hon jeh a hiche tehsepu hitoh suhto tei ding atup hon joh ahi. Hijeh chun a u teni seihat vangin anaonu hon chu tehsepu toh kicheng din aum tan. Hitichun a ucha thum u chun nikhat sungin kichenna kin chu anei tauvin ahi. Hiche ni chun golvah loupi tah jong anei un ahi. Golvah kichai in a u teni chun adeitah hon gollhang akichenpi hon tah jeh chun kipah tah in sakol kangtalai chunga atou un, a in lam cheh a ache tauvin ahi. Ahinlah anaonu hon chu vangse akisa mama jengin, apa chu angong koi in akap kap tan ahi. Hichun tehsepu jong chun sakol gari sethim dehduh khat ahin puin, in lam che din asom tan ahi. Hichun anaonu hon chun ajipa tehsepu kom chun aseiyin, se le pha le kichen ni lom lom a, hibang hoimo a hi iche ding ham? Ka u teni chu la nomtah in sakol gari hoitah tah chunga atou lhonin atin ahi. Ajinu thusei ho chu tehsepun jong hoitah in angaiyin, hichun nommo asan, hiche sakol gari le sakol chu alhamang tan. Hichun sakol gari hoitah khat, sakol kang ngen ngen in akai khat, agatol lut in, hi ahin hung tou tan tin ajinu chu akhut in agah sangin ahi. Ahinlah ajinu chun mi a athalah maimai ahisah in atou nom pon, apa kom chun akap kap in ahi. Hichun tehsepu chun ajinu chu gollhang thahat tah bangin apom in sakol gari chunga chun ol in atousah in, in lam a din ol ol in ache lhon tan ahi. Ahung hung lhon le lampi pangdung ahin, gancha hon tampi hon hampa aneh uva ana lhat ho chu amun, hiche lah a chun kelngoi kang set set tampi ahoi a hoi thei jeng ajaovin ahi. Ajinu jong chun, hiche gancha ho hi koi a hija ahoi theina lom lom e atin ahi. Hichun ajipa tehsepu jong chun, hiche ho jouse hi keiya ahi, nadei ding ahipoi, nadei penpen le nadei jat jat ho nakilah jeng thei ahi, atipeh in ahi. Hichun ajinu jong, hiche tehsepu vang hi mi maimai hilou ding ahi tin alungthim a chun ama le ama akihouvin ahi. Ache che kit lhonin ahile, phaicham thinglhang chin khat ahin, bongpi thaochet jol selsel tampi hampa aneuvin ana lhauvin ahi. Hiho chu amudoh kit phat chun, ajinu chun, koi a ahitadem, hibang hoi thei bongpi hopi hi, anoitui ho jong tui thei lheh inte atin ahi. Hichun ajipa tehsepu chun, hiche ho jouse jong hi nang le keiya ahi, nadei ding le alah khun sana khi ka-opeh khat aumin, hiche khu nang ding mong mong a kapehdoh nahi e atin ahi. Ajinu chun atahsan behpon alungthim a, hiche kajipa tehsepu hi mi hausa tah khat vang ahi kai e atin ahi. Ahung peh kit lhonin ahile, vadung hoitah khat hi ana longin, hiche twipang lah a chun sakol hon tampi alhauvin ahi. Hiche ho amudoh chun ajinu chun, chomkhat khongai hitin, hiche lai mun hoina ho hi lung nachimsen in ve inge atin ahi. Hichun ajipa tehsepu chun, navet nom lai chan in ve in, abona hi nanga ding ahi. Hiche sakol ho lah a sana khi ka-opeh pen khu nanga ding mong mong a kapehdoh nahitai atin ahi. Ajinu chu alungthim a akipah lheh jengin, achangin anui nui tan ahi. Hichun ajipa chun, hitia hi i um um le, ivaigei ding ahi. Lampia namu jouse jong hi, aboncha nanga ding ahi, ipi hile, inlang che masa hitin, insung mite toh kiheto masa hite, atin, lampi aban ahin jot kit lhon tan ahi. Saupi ahin jot nung lhon hin, mun khat ahin in neocha khat ana umin, hichea chun ajipa chun, hiche hi kei in ahi, chulai hin nomtah in ana kichol inlang, nini joule kasopite nangpui a kahin sol ding ahi. Chuteng kichenna loupi tah inei ding ahi, atin adalha tan ahi. Hichun ajinu chu alungdong tan, lampia athilmu ho le athusei ho toh atele, hibang in neo in nomlou hi ama a ahi kit le iti dan hitem, atin alungdong lheh in ahi. Hichun avangse mong mong in akigel in akap den tan ahi. Kho athim ding phat in, in a chun alut in ahile, in chu apolam a kon kimu phalou a, aroom dan sung nung lien tahtah tampi ana umin, insung chu atheng set in, touna lupna ima jouse athah set set jeng in, gimnamtui akithe nam suh hel in ahi. Anini jouvin tehsepu chu ahung kit in, napa le nasopi teni jong eini golvahna a jao dinga thu kathot ahin, ahung lhung vah tauvinte, atin adalha pai kit tan ahi. Ajinu jong chu in mai a chun atouvin ahile, chomkhat jouvin apa le asopi teni chu ahung lhung tahbeh tauvin ahi. Ahinlah anaonu hon in se dehduh chu amu lhon tah chun alungset lhon in athilbol hon akichih lhon in akap lhon tan ahi. Ahinlah anaonu chun a u teni chu kipah tah in alem in insunga chun apuilut tan ahi. Insung alut uleh sana dangka ho le von hoi tahtah ho le insung ahoina chu amu lhon phat in seideh tumo lhon in akaden lhon tan ahi. Hiche tobang in nom le thupi hi ana mu kha lhon lou hel, ahinkhoa jong amu kha lhon lou hel ahi. Jan in ana nekhom un, hilai in a chun agih den tauvin ahi. Jan in a u teni chun athilmu lhon ho chu adei thei behseh lhon in, anaonu in golvah nia akivon ding von jouse ana kitele lhon na in, ana suse lhon in, ana sunen deh lhon tan ahi. Ajing jingkah in, tehsepu naopa kahi tia kisei gollhang melhoi silsel khat le mi phabep hi sakol kangtalai tamtah a ahung uvin, Ka u in mounu pui dinga eihin sol u ahi, atin ahi. Hiche numei a u teni chu alungthim set hon apailha dih hon pon. Hiche gollhang pasal pa chu adong hon in, Tehsepu chu koi ham, na u tahbeh hinam, tin adong hon in ahi. Hichun gollhang pa chun adonbut in, Ima lungkhamna ding aumpoi, lungkham hih un, hiche tehsepu chu ka u mong mong ahi nai. Adihtah mong in ka u hi tehse ahipon, tehse lim a kisem joh ahibou e. Ama hi hiche gamsung thuneipa lengpa ahi. Hiche thu hi koima koma kaseidoh lou ding ati ahin, ahinlah ka unu maisu le lunggel kavet le alungnop mo ho le apohgih ho asan val jeh a hiche thu hi kaseipeh bou nahiuve atin, a unu lang angan, He u, kigong in che tau hite, leng inpi a ka u le inu le ipa chule thempu ho le lenggam mipi hon eingah lel tau inte, tin sakol kangtalai chunga chun atou un ache tauvin ahi. Hitichun anaonu hon anoise pen hon le athetbol pen nu hon chu hiche lenggam thunei penpa lengpa toh akicheng in lengnu ahung hitan. Hitichun anaonu hon chun nomtah in hinkho amang tan ahi. Thusim chu hichan chun akichai tan. Thusim ngeisah uva le share jong ana bol u hite in, tuchan a support ahin bol jing ho jouse chunga kipa thu kahin phong in, nabonchauvin umnom un lang mangpha.